Ison jong kami nuai roro doho sian pangaratuan tulang manakas. Gabi tulang. Ima tulang manakas orang tua ni Paupunamion. Sia Jakarta. Jadi nakinampe doko kam nakinongan salam madokata alian go sehelion. Bagi amujo na porun. Ito. Bagi amujo ay Makatai. arge amujo Akatulang. hami sawati ito. Hami dison nuaing hula-hula muna dotong. Sangat dohamu di hami. Pergelengon nami. Arga dohamu pergelengon nami di hami. Gabi tulang na burju. Ison nami jong siya tulang muna sa sihide. Alay sodo pala tulang manakas. Ngarawaku kupikyo muro hata sautik. Siya Gabi tulang. ang ginami di son. Loko sauti amang dah. Iso ni ma. Jadi mula tu piao na makatahon ng sudah mati tapa uli. Gabi tulang. Gabi tulang. Iso ni ma dihamu ito maulati ma perjulu tado tu amat tadi bata di siala iluduhai paso dita termu di tikion malas ni roha kita di sonnuai do tami ula muna tulang muna marulupul ima ni bocir me di naong mamuka persaripeo Paupunami di son. Jadi ison lasro nami meriyeye to dinami. Di sialani mauli betu ko ami ison na mewakili sa luhuna na siya bona pasogi dohot na di batamo. Uli las marohamu nate di amu kaleku. Atele nason di botokku. Jadi gajang mau muru itu nang soni dia kamu leku sa luhuna. Saya si gajang ngurmarmu au soni amang moru nami si gajang umur do. Di soni mahamu sudah kapinopar na ate kaleku nang ibotok ko ate. Jadi na soni ma di amu Paupunami. Nunga maraso hotak ko sonari jalalas roa nami Paupunami di tikyom. Dang gajah sidonon nami tu olan pengotan na mahami. Dang ito. Ingo ma, oma atas ya kami upung muna. Ingo ma nakin na jinalom na di garejay. Imana majaro sakar pe pernikahan kamu do perjanjian. Di saluhuna di panggulmito di keluargamu 17 song. Dan harus senjata mangalui saluhuna, wala nido senjatamu. Molo di ngotamu do janji muna nakino na di gereja, kamu na dua. Di foto nami ate baru regar. Dangi angki kru sehali. Jadi ingot tamu me olah ni do senjata. Dan perlu dia lau mengamaton akason dia ke persoalan mga pergumulan di rumah tangga. Ido kuncinya selalu. Tidak pula kurang donon nami. Jadi di sok kami jongjong nuai pasahatot ulus gajang. Ulus torok mon. Ulus nahapal. Dalam nami mau mamita tua materi bata. Anggiat dilihat tuh mau kapasu-pasune di pasar tuh hamu. Hami holon na bagulo sedaging muna do itu. Popuda lang soni diamu popuruda. Alanggo na bagulo di muna de bata do. Persite do hami da popuda. Tang yang nami matutuhat tay anggiat ma. Majakom mabada do di muna. 17 tahun mamu dililiti ador muna. Jala dapotak kaparsauli tu dia malakka. Jaitu simak kadapotak kaparsamotan na uli 17 tahun. Tirmalakka adalah namuna. Yang jadi tu soni penuai hatan na boy terpasa hatami. Asa donon nami ma songon hatan situ tua. Si onang monang madonon nami ate. Sahat ni solumen na sahat matubutian. Nunga sahat ulot ta sederod di patu pamat tadi bata di las ni rohat tahun. Ba sesa mamu tu panggawi sa matu parhora. Matutu. Monang ma. Jadi ada orang sorry kita
datulangi musik muna. Ina ma pakatayon Gabi, gabi. san saluhu na horong ni tulang hula-hula nami. Ay nga daw suruhan namin na Gabi majalora. Jadi sa tabi volum matutu dihamu hula-hula na upar sang abihami tulang nami saluhu na. Las roha nami Rita nilakkan kada tulang nang songoni di hatana uli hatana ringgat diakka pasu-pasu na pinasaha muna tuhami pargelengommu nakin diakka na tulang nami makuti diakka parbuin na bir uli lasroh nami nang songoni di bagasa potareon di tangiang nang songoni diakka boda martaba-taba diakka las ni roha nami ope tulang didok na tua-tua dina pasangapon diaka horong ne hula-hula nami hami saluhu doh tulang nami didok na tua-tua dang sudah bulung molo tung sosakop pe jadi balia dang sudah tina uhum molo pe si patu paun na so sadia molo tupung pe tangan majalang dalam nami marsoba pasangapo kamu si raja ni tulang nami hula-hula nami saluhu na uli lasma rohani datulang roho hula-hula nami saluna sidok boti mahami Gabi masalah orang. pinta tulang Ya, ma so ni mah dia mu permusik na. Gabi bang gabi.